kui sa kohe seda videot likei, siis järgmine kord, kui sa jooksed, juhtub sinuga täpselt samamoodi. Jo rahvas, siin Ralf ja tere tulemast jällegi ühte vlogmessi. See on siis viies episood. Eile neljandas episoodis me striimisin, mängisime Fordi seda uut hooaega. Ma võitsin, let's go! Mis on ülitoop reaalselt, see stream on ikka veel mu kanalil üleval ja ma tegin playlisti ka, kus te saate kõiki vlogmasse episoode järgi vaadata. Täna mulle on antud siuke crazy ülesanne, et ma pean kuuse ülesse panema ja ma mõtlesin, me oleme alati teinud hästi värvilise kuuse, sest et ma ei tea, pere on tahtnud ja ma olen tahtnud ja jah, siis me oleme teinud hästi värvilise siuke tulukestega kuuse. Aga ma mõtlesin, et teeme seekord siukse elegantse, et kuna mu setup on hästi ilus ja elegantne, et siis teeme ka kuuse elegantseks. Aga enne, kui video algab, siis teeme ära eelmiste kordade shoutoutid. Ma lükkan need siia ekraanile, need olid minu lemmikud kommentaarid kõikidest nendest eelnevatest videotest. Neli videot vist. Ja kui sul on soov saada järgmises või ülejärgmises vlogmessis shoutouti, siis kommenteeri siia video alla midagi lahedab, midagi toredab, midagi naljakat. Ma valin oma lemmiku kommentaari välja ja sul on võimalus shoutouti saada. Tavai! Ilusat vlogmessi, ilusat detsembrit, ilusat jõuluperioodi. Hakkame seda kuuske ehtima. Smashing the like button it. Tavai! Tee mu käsi või siis kinda ära, bro! Mul on vaja abi käsi, aga kuna ma olen üksi king, siis ma pean statiivi kasutama. No nii, püha püristus, noh. Kunstpuust juba mitu aastat kasutanud. Okei, ma võtan käärid lihtsalt. Oppa, nii, okei. Nagu näha, see on kuuse pea, keskosa ja kuuse põhi. Kui te ei tea, siis jõulukuused on täpselt samamoodi ka metsas. Look at this shit! Ma arvan, et sellega on lõpetatud ka. Siis näeb ugly AF välja. Nüüd peab tegelikult rahulikult neid osakisi lahti tõmbama. Tegelikult ma peaks kukkuma ise ja ei taha nagu kukkuda, kuidagi kinni jäänud üksteise külge. Oppa, hakkab tulema. Oppa, tii. Okei, Tim. Küll ma sätin nüüd ilusaks ka selles suhtes. Aega on, it's no problem. Tegelikult ei ole eriti aega odas. Selle ruttu ära teha enne kui inimesed koju jõuavad. See on nagu väike üllatus või nii. No nagu ma arvan, et pigem see on üllatus, et kuidas ma selle teen, sest et ma räägin, kogu aeg on ülivärviline siuke kuus. Ma kõik ootavad, ma arvan, värvilist kuuske, siis ma panen lihtsalt siukse rohelise puu ülesse ja nothing more! Wow, see on küll stabiilne, ma vaatan. Selle peab üli nagu korralikuks saama. Ah, shit! Ma tean, et ma juba ühe korra küsisin seda ja siis te vastasite ka. Päris paljud teist ütlesidki, et teisel adventil panete kuuske ülesse ja nii. Mille on teie panete üldiselt adventikalendrit? Adventikalendrit. Millal te üldiselt panete jõulukuuske ülesse? Millal te kuuse tuppa toote ja millal kaunistate? See pani mõtlema, et mul ei olegi see aasta adventikalendrit. Mul on iga aasta olnud mul jumalast savi, adventikalendrid jumalast lahendad asjad. Mõtle, saad iga päev värgata ja ühe selle päevakese avada. See on jumalast lahe. Tal ei ole ju mingit lõhna. Peaks siis mingi lõhna kuuse panema siia juurde. Ahaha! Mingi rõve, kuradi garaasi hais. Ma ei tea, seda tööd siin teeme, üritame lihtsalt need võimalikult harali saada. Öeldakse harali või ma ei tea isegi. Ma eelmine kord eelmises vlogmas siis eelmine aasta seda kuuse sätimist tegin. Siis teile täiega meeldis see. Ma loodan, et teile meeldib see aasta ka. Ma loodan, et teile meeldib vlogmas ka. Kui tuled uued, siis kindlasti subscribe'iga. Liituge meie selle vlogmasi maratoniga. Ja kui te olete vanad, siis mul on väga hea meel, et te olete ikka veel siin. Tänasel päeval, kui ma seda videot filmin, siis homme me lähme Ketliga reisile. Esimesel päeval, kui me reisile jõuame ja vlogi teen, siis ma ütlen selle shoutouti ära, kes õigesti arvas esimesena. Kuna ma tahan, et see kuusk oleks elegantne, siis ma kasutan ainult hõbedasi ehteid, siis ma panen ilusad valgustused ka sinna ja nii. Tadaa! Aga jah, mis meil siin on? Meil on hõbed. No need ongi hõbedased, aga ühed on mattid ja ühed on nagu peeglid. Okei, ma leidsin mõned ehted veel. Ma võtsin enda toas selle valguse, mitte setupi juurest, aga laualt. Siis see hõbedane asi, mis mul mikrofoni ümber oli, ma pidin selle ära võtma, sest et kui ma striimisin, siis see oli üpris kuidagi ebamugav, see nagu, ma ei tea, segas. Ja siis ma peaksin tegelikult vaatama vanad ehted ka läbi, sest et meil on väga palju vanu ehteid, sest et me oleme siin majas päris kaua elanud juba, et äkki kasutada midagi sealt. Ma kardan, et nendest tulukestest jääb liiga väheseks, aga mul peaks teine täpselt samasugune veel olema, nii et siis ma võtan need ka kasutusele. Tavalise kuusega on ka minu arust see, et kui sa ostad, siis sa pead laskma tal natukene nagu seista, siis ta võtab enda õige kuju. Sellega saabki ainult pool kuuske, siis peab kinda peale teise võtma. Time to bring the second one! Lihtsalt tuurisin! Lihtsalt! See on otseses mõttes tuurisin selle. Võtsin elu toast ära. No ma ei tea, me peame katsetama. See kuuske ei näe kauget üldse nii ilus välja. Ma pisen nagu norm, aga täitsa pekkis, ma olen ikka päris halva töö teinud.
Oppali, see näeb juba nais välja. Alt oleks võinud natuke rohkem olla, aga... No, selles suhtes on vähe. See on kurb, jah. Kui ma ühe tooksin veel, siis oleks võibolla kõige naisim. Peame vist ikka pöörama. What? Palju parem. See on timmu, see näeb juba hea välja. Ma rohkem ei panegi suva, ma jätan niimoodi. Pooltel nendel pole neid isegi otsas. Peab panema need okaste külged. Ehete panemine ülinaistegevus. Praegu peaks tegelikult jõulumuusika käima, see oleks kõige naisim. Kui ma praegu hakkan mõtlema, siis see on Emmi esimene jõul selles suhtes, et ta koges lihtsalt korda lund. Ja nüüd ta näeb esimest korda jõulukuuske, mis on ehitav. Te ei kujuta ette, kuidas ma ehmusin just külm kapp tegi häält. Ma arvasin, et mingi keegi astus mu selja taga. Suht vähe ehteid on too. Ma pean natukene asju juurde panema ikka siia. Eelmine aasta, kui me ehtisime, siis mu õde oli mingi... Huvitav, kas need põrkavad? Kildudeks. Või see oli ketli, ma ei mäleta. Okei, siit ma leidsin ainult selle. Ja mis on siin mingi kelluke, okei, taai. Siis on need tühjad kohad täidetud nii-öelda. Okei, siin on pikk riba, eks siis see peab minema. Siit. Siin ta näeb juba suht armas välja. Natukene võiks rohkem olla neid. Sa või ma panen siit lambi otsast need tuuri. Oppa, tii, siin on veel hõbedasi, valgeid ja siis mingi puiduvärvi. Ehk siis neid saab kasutada veel. Need on mingi hella armsad ju. Rohkem mul reaalset asju ei ole, see on viimane. See on kõige viimane. Paneme selle. Oh, mis on siia? Aga kuusk sai valmis. God damn! Ma ei ole kunagi sellest kuuske teinud. See näeb norm välja selles suhtes. Ta on pigem tagasihoidlikum. Üldiselt meil on natukene rohkem ekstra see. Aga näeb suht nunnu välja. Sükki elegantne. Props teeme ümber. Ma ei tea, kas see on normaalne või? On normaalne. Ma ei like buttonit, aga kas see on normaalne või? Vähemalt nagu see üritamine oli väärt. Mul on reaalselt sükki tunne, kui nad jõuavad koju, siis võtame selle maha ja teeme uuesti. Sükki need on välja. Tadaa! Tegelikult see näeb nagu suht nais välja ikka. Ma olen suht uhke enda töö üle, nagu seal talta natukene näeb nukker välja, aga samas nagu midagi hullu ei ole, võibolla leiame midagi veel, mida lisada. It looks kinda nice, jo. Ja kui teile meeldis see, kus ma selle koduse kuuse meil ära ehtisin, ja te approvite seda, ainu. Nii et mu pere peab ka seda approvima, ainu. Siis kindlasti smashiks like võtanid. Anke kommentaariumis teada, kas see tuli siuke norm kuusk või on pigem meh. Kommenteerige midagi lahedat, midagi toredat. Kõikis like buttonit, püsige muhedad ja ma tänan teid, et te olete selle vlogmessiga liitunud. See ya!